Bizler bundan 10, 20, 30 yıl burada bitken bilim kutu olan mektebimizden yolunu alıp gelgen bizim bitiricilerimiz bugünkü akıllı kongrol satınatında futbolsun. Evet, bugünkü gün ayrıca bizim bitiriciler için evet, hurmatlı bizim bitiriciler. Buna şu bugünkü saltanatlı sizlerden ilgilenmeye, bağırsınlar, oy görüşüler burada. Biz içine bir tanıt balıkçasına gömül bulup geçsek. Bu yıl bizim hurmatlı bizim mektepte 79 yıl bulatken, Kuday buyursa 70 yılı, 80 yıl bulatken şu topta olatında mektepte. Uşul kutlu imarattan uşul yıllar içinde kanday gana insanlar bizden büyük etmedi. Esnep görsem, çındığında iki ilimden doktoru, Zakir Bekirleriş, tarih iliminin doktoru, Şirali Japar, filologiya iliminin doktoru, profesörler, andan keyin belgili 4-5 ilimden kandidatlar var bizden büyük etken. Kırgız Teknikалық Üniversitesi'nde dekan olmuş yaptan jigitlerimiz var. Bir top uşul ilgilikli işlep yaptan bizden bitiricilerimiz biz kıymettan alabız. Bundan keyingi buğunda bizde özümüzden bilesizler şahrımızda köp yıldan beri İngiliz'in başkanı gele жатқан şahrımızın hakimi Samir Baratович, bilim bölüm başçısı Uvadat Balak'ın Safurova, soğuşkan köptegen bitiricilerimiz bilen. Jana oşonda ele uşul jerde bizdin aralığında жатқан 20 yıldık sizler oşçulan bitiricilerimiz bilen biz sıymıktan alabız, hurmatlı bitiriciler. Endi bizdin bu yılda alğaçkı bitiriciler söz. Çındığında sizler için bu yılda yıl ayağa iyilikli bolup desenden ben janılmayım. Teknikалық liseyimizden bilesizler 95 yıl açılgandan beri ulan alğa tarayıp adam işlep kele жатат. Şahar kanday maçtap bolbosun, büt bardığın kanday gana türleri olmasın, bizden liseyimiz bitiricileri jana oşonda elimlerde katışatkan büt jamaatımız жақсы ийгиликтерге жетишип келишти. Endi özümüzde kavardaslar gece jakında ele talantım menen taanılam degen республикалык масштабта жарыяланган konкурс boyunca bizden okuvchilarimiz şaharda birinci, oblast boyunca, Görkem Onur boyunca birinci orunda alıp durup, şu akçalay jana kilem sıylık alıp gelişti. Bu cevabındağın biz mınau bitirmişçiler 20 yıl buradan gelkenler, sizlerin yolumuzda bizim mınau azıqı okuyacaktan okuyucularımız katıqtуу alıp gelişetlerden desek, ben janılbayım. Emi uşul ийгиликтерге жетишүүсү биздин мугалимдер жамааты калыпмастан эмгектенип ушул балдарга ата энедей болуп эмгектенген алдыңкы мугалимдердин аттарын атап кетейик. Бул Кыргыз Республикасынын билим берүү мыктысы Эрчигитова Кан Межекебизди биз сыймыктан менен айта алабыз. Андай эле ушул убакка чейин кече жакынга чейин иштеп кеткен ветеран мугалимибиз Алтын эженибиз дагы эле болсо биздин ардактуу күчөбүздөргө коллективден айта алабыз. Андан кийин бул жерде Кагаева Полотова Шежекеевич бар, Мадеев Рашталиевич, көптөгөн Смайыл Сарбаев, Кудайбердиев, Нурбек. Бул окуучубуздагы алтын медалга талапкер. Өзгөчө мемлекеттик керек, бул окуучуларыбыз сектор тестери өрнөдө келген Бишкектен. Биринчи пробегесте ийгиликтүү өтүштү. Мындан тышкары биздин 11 класстын күчөлөрү Абакирова Бермет, андан кийин Мустафаева Сейф, Кудаяр Бес, Тажимуратова, Анаркулова, Кулмурзаев, Курматова, Сафарова, Иржигитова, Заиров, мына ушул окуучулар жана көп атай берсек түшкө чейин атап бериши мүмкүн саат түшкө чейин. Ошондуктан ушул окуучуларга мен сыймыктанам и окууңарда айрыкча бүтүрүүчүлөргө бүтүрүп каалаган максат тилегиңерге жетишүүгө чын жүрөктөн тилектешмин. Ошондой эле ушул окуучуларыбыздын ушундай ийгиликке жетишип, жакшы окушуна шарт түзгөн, тартия таалим берген ата-энелерибиз дагы көп бизде. Айта кетсек, алардын ичинен мына Садыкова Качыхан, Сапаров туралы, Эржигиев Жамалдин агайыбыз, Кудаяров Виталий, мына ошол көптөгөн үлгүлүү ата-энелерибиз менен сыймыктан алабыз биз дагы. Эми урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, сөзүмдүн акырында бардыгыңарга окууңарда ийгилик, алдыңарда келе жаткан мамлекеттик экзаменди жакшыраак тапшырып, каалаган максат тилегиңерге жетип, мынау алдыңарда турган 10 жылдык 20
Hava klasının okuyucusu Abdullah Birmanbek. Hurmatlı öğrenciler, şu ahırkı sizleri görüp durup şu ayvet okullarından şahsık administrasyon adından sizleri bugün bir en yaxşı bakılı gününüzler menen bakımlar tutup koyulan ruhsat edinizler. Adam balasına en birinci gerekli neyse den soğuk olsun, asmanınız açık olsun, uşul olsun. Kurgucular en bir yaxşı adamların bolumlarına dilekleşmeniz. Kıskası bayanlar karşı akcın usul mektepleri. Gayb olsun, kadırlaşu, sıylaşu, eş olmasın, araktaşu, ilaşu, turmuş çoğu canlıgana basınar, ağırlardan göktüregen sıylaşu, sözlü, şarkı bilip veri canı madaniyat bölümünde kulüp, Anarbayeva Şirinece'ye verilir.
Сіздерді барлығыңыздарды бүгінгі қырды қоңырау байрамыңыздар менен шаһардық елге білім беру бөлімінің атынан жана ошондой эле өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктайм. Ошондой эле баардык нерсе кайда болбосун, кимдики болбосун мектептен башталат дейсиз го көп нерсе. Өзүңүз дагы ушул мектепти бүтүп, ушул жерде биринчи кадамыңызды шилтеп кеткен өзүңүздүн мектебиңиздин бүгүнкү күнү аябай салтанаттуу күн. Ошондуктан мына ушул жерде турган бүтүрүүчүлөрдү, өзүмдүн ага эжекейлеримди куттуктап, ошондой эле чын ден соолук ишиңиздерге ийгилик каалайм. Ошондой эле мына жагы бүтүп аткан бүтүрүүчүлөргө кааларым сапарыңар байсалдуу болсун. Качан болсо мектебиңерди унутпай, колуңардан келишинче болгон жардамдарды беришиңерди суранармын. Ошондой эле азыркы учур менен пайдаланып, мен дагы ушул мектепти 10 жыл мурда өзүм да бүтүргөн болчумун. Ошол жерде менин өзүмдүн классташтарым турат. Ушул учурду мен пайдаланып, ушул өзүмдүн классташтарымды дагы куттуктайм бүгүнкү күнү менен. Мына жерде турган өзүмдүн эжелерим, абаларым, 20 жыл бүткөн абаларым, эжелерим турат. Сиздер дагы бүгүнкү байрамыңыздар менен куттуктайм. 30 жылдыктар бар экен, 30 жылда бүткөн ага эжекелер, сиздер дагы байларыңыздар менен куттуктайм. Мына ушул байрам качан болсо майрам болуп жүрө берсин мектепте. Баарыңыздарга ак жол жана майрамыңыздар менен дагы жолуктуктайм. Анда эмесе сөздү шаардык администрациянын өкүлү, өзүнүн мектептин бүтүрүүчүсү Тургатаев Абдулла агайга берген. Урматтуу бүгүнкү ушул мектептин бүтүрүүчүлөрү жана ушул жерге келген 20 жылдык жана 10 жылдык ушул мурда бүтүрүп кеткен ушул мектептин окуучулары. Мен Сүрүктүү шаардык әкимчилик атынан жана Сүрүктүү шаардык кеңештин атынан ушул мектептин коллективине, ошондой эле ушул мектептин бүтүрүүчүлөрүнө ак жол каалайм. Ушу дайыма мектебиңерди эч качан унутпастар, мектеп менен дайыма бийликте болгула. Мына мисалы үчүн айтып кете турган болсом, 20 жылдыктардын арасынан мына алдыңкы шахтерлор, мұғалімдер, жана көп адистер ушул мектептен окуп, ушул мектептен билим алып, өздөрүн турмуш курган. Мисалы үчүн айтып кетсек, ушул 20 жылдыктардын арасынан мына өзүбүзгө белгилүү шахта курулуш, шахта управлениеде технологор болуп иштеген Абназар Рахман, алдыңкы шахтада Икрам Жапаров, жана ушу Чиңген орто мектеп. Могул жерде 20 жыл мурда бүткөн биздин эжелер, агалар, могул жерде бизден кийин бүткөн сиңдилерим, инилерим бар. Бул жерде ата эжекейлеримди бүгүнкү ушул күнү менен куттуктайм. Мени бүгүнкү орду бүтүрүп жаткан окуучуларга эмне деп айткым келет мен. Силер дагы өзүңөр турмуштан өзүңөрдүн жолуңарды туура тандап алыңар. 20 жылдык, 10 жылдык бүтүргөн бүтүрүүчүлөргө айтарым, ушул жерде азыркы биздин мектептин алдында баарыбыз турабыз. Мен ойлойм, ушул ага эжекейлерди ушул мектептин алдында баарыбыз карызбыз. Ушул өзүбүз шкаф уянып унутпастан, колубуздан келген жардамды ушул мектепке аябай көрсөтүп турабыз. Мен банковский работниктердин атынан силерге колдон келишинче өзүмдүн жардамымды берейин. Ушул жерде бүгүн сүйлөшүп туруп бир жакшы спонсорлор пулун жыйнайлы ушул жерде. Анан Курбан ага, сизге рахмат ушунчалык аземди эми окуучуларды жыйнап, жакшы өбөлгөнү үзбөстөн өткөрүп атасыздар. Ага эжекейлерге эжекелерге çok ийгиликтер. Дайым ушул мектепте ушундай жолдоштор, окуучулар, ага эжекейлер. Мына керектириңиздер менен жана турамыз. Ушундай толкунданып жатабыз, себеби 30 жыл мурда bizler ошол
эл сыноосу, алдыда күтүп турат жер сыноосу, лицейдин коңгуроосу артта калып, башталды чоң турмуштун коңгуроосу. Ата эсе азыркы сөздү Атылер комитетинин төрагасы Умаров Нурмат Умаровичке берди. Hurmatly bitiruvchilar, muallimlar, mektep, birinchi muallim, klass yetakchi, oxirgi sinov. O'ylab ko'ringizlarchi, qanday g'ana odam bolasini mana bitiruvchilarning turmushidagi, o'qishidagi yaxshi voqeadir. Bugun o'sha voqea, o'shanday voqeaga biz yo'l o'tiramiz. Mana bitiruvchilar bugun liseynin yeşigin hatta turmuştun damlagan çoğun yoluna kalan koyup tutar. Ben sizlerge bazınızdan kalan çok yolundan göz olumuza da sağ, koşu kursan oynayıp kulübüsünüze de kalayım. Yana 10 yılda, 20 yılda, 3. mektebimizde unutmayın, ağayımızdan unutmayın, çevirip, yardım verip, sizler daha gelecekte atölye olup, şunday babasını okutup, gelip sizin takipçinizi kalayım. Bazı katayıcıların altından muhaliflerin gerektiğine, buna okuşlarla, bütünlüklerle, bazıları da çoğun durmuştan, çoğun bir kalayım. Turmuş degenetini kurpulmayı cevap verir milletimiz bu soruğa ayakta liseyimizde buna bugün çoğulduk en akıllı konguruğu. Adımı sözlü liseyimizin müdürcülüğünün adına Sadık ve Kumşay'a verir. Adamın ömründe olduğumuz estekalarla köpülükçülük kesişir. Bırak bugün cidden esizde tüpölgün tahtaları talaşsız. Biz bugün varımız doğrultudan çıkabilir durarız. Komuru annemi biz için kullanmıştı da, o sonu menen Türkiye'de kullanmıştı da. Kullanmıştı canı biz 10 yıl bilim alıp, durmuş ağzından koşulamız. Ökünüştü canı altını yapıp menen koştuşuz. 10 yıl bizge talim tarbiye vergen, bizim süyüktü, Aca, Hanım, Ayşa, Gülmira, Elvira, jana başka köpçügün ejekelerimizge, Urbatlı Kurban, Adıl, Kayım, İsmail, Raşit, ağalarımızga talim ederiz. Biz sizlerle çinçülüktün, çimden olup, işimizlerge ilgilik, jana dünyadagi barlık yaxşı nerselerni kağlaymiz. Elimizin sıymığı bolup jüre beringizler. Biz sizler menen sıymıktanamız. Sizlerin işinizlerdi, emeğinizlerdi bağlı kudretiniz yeter. Biz de balapanlarını altın uyanızlardan tam uçura veringizler. Urmatlı menin birge okugan asker klassdaşlarım. Sizlerge men çinçülüktün çimden solup, aldığınardagi vitaminlerdi beşke taşırıp, aldığınarga bolgan oymaklarınızga jettiğinizge çin yürekten tilekleşmen. Askarlı duraksın, kendi param kömürümdür tatarsın, kim on senden bilim ularsın, koş bol mektep, koş bol ece ağayım, durmuşumdan öz baktımdı tagayın, al çubuğa göz yaşına rakbasın, körsem suzdan suğu parar çabayın, koş bol kurkum, koş bol arul makabat, mektep yaşım özgür ökünüçlü carakat, bir tezekte çenemi çok sezilgen, okuçuluk mezgili biz özlük baratar. Evet, biz de şu Manastır altına bağ kolonçosunda bizim mektepke Manastır metmen öz evet biz Kurban Havası'dan çok bağımsızlığı bildirip Kurban Havası'da 30 yıllık toymunu kutlar sizge dağınızın belirtmek olursa dedim. Evet bu şekilde bizim oturgan Ayşe'cike, Kanlıcike, sizlerge dağınız çok rahatsızlığı bildirip biz kıskaçan kutlar sizlerge dağınız varlığımız olursa. Evet.
Thank you.